Assalamualaikum. Uh, Bertemu kembali kita dalam rangka kelas asas fardu ain, bukan asas fardu ain maksudnya kelas intensif solat bersama Al-Fadhil Ustaz Ibnu Abdul Bari. Tanpa melengahkan masa, sehingga pukul 8 pun dipersilakan Ustaz Ibnu Abdul Bari untuk teruskan kelas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على النبي محمد walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah kita akan masuk pada rukun yang keempat di antara rukun yang paling agung di dalam salat. Rukun yang paling besar di dalam salat. Rukun salat yang keempat adalah membaca surah Al-Fatihah. Kenapa ia boleh kita katakan sebagai di antara rukun yang paling agung di dalam Al-Quran? Kerana ia adalah satu-satunya bahagian di dalam salat yang menjadi rukun dan ia merupakan kalamullah, firman Allah Subhanahu wa taala yang kita baca. Selain daripada surah Al-Fatihah, rukun-rukun yang lain adalah amal perbuatan yang dilakukan oleh hamba untuk Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika kita membaca surah Al-Fatihah, yang kita lakukan adalah kita membaca firman Allah Subhanahu wa taala. Dan nanti kita akan jumpai di dalam kelas ini salah satu keagungan besar di dalam surah Al-Fatihah yang akan kita bahas ketika nanti kita membahas poin yang kedua ini. Rukun yang keempat, membaca surah Al-Fatihah. Dan banyak perkara yang berkaitan dengan rukun yang keempat ini yang kita ringkaskan pada 4 poin yang kita tulis di sini. 4 poin yang pertama adalah al-isti'adzah atau at-ta'awudz. Dan yang kedua adalah membaca surah Al-Fatihah itu sendiri. Yang ketiga mengucapkan amin. Dan yang keempat adalah membaca surah selepas Al-Fatihah pada rakaat pertama dan pada rakaat yang kedua. 4 poin ini yang akan menjadi fokus pembahasan kita di pagi hari ini insya-Allah. Seperti biasa, apabila ada kemusykilan di dalam kelas ini, boleh segera ditanyakan. Soalan boleh disampaikan terus kepada saya, tanpa perlu menunggu di akhir kelas nanti. Jika soalan yang ingin disampaikan adalah berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Jika soalan tidak berkaitan, boleh ditulis. Nanti admin akan tolong bacakan soalan itu. Jika soalannya tidak berkaitan dengan apa yang kita bahas, mungkin jika ada masa nanti di akhir pertemuan kita akan coba untuk membahasnya. Insyaallah dengan izin Allah, dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, kita akan mulakan kelas kita di pagi hari ini. Kita nasihatkan untuk semua memegang alat tulis dan nota untuk kita tulis maklumat penting yang kita pelajari di pagi hari ini. Dan juga kami nasihatkan untuk tengok kembali video ini jika kita merasa ada beberapa poin yang tertinggal, jika kita merasa perlu ulang kaji, dan itu adalah satu perkara yang dinasihatkan. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Berikanlah peringatan. Kita sentiasa saling mengingati kerana memberikan peringatan adalah sesuatu yang memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Membaca surah Al-Fatihah.
Membaca surah Al-Fatihah menjadi rukun utama di dalam salat seperti yang tadi kita sebutkan. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim bersabda, La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tiada salat bagi sesiapa yang tidak membaca Fatihatil Kitab, surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah wajib dibaca di dalam salat. Surah Al-Fatihah menjadi rukun di dalam salat. Dan surah Al-Fatihah adalah satu-satunya surah di dalam Al-Quran yang wajib dihafal oleh setiap muslim. Saya ulang sekali lagi. Surah Al-Fatihah adalah satu-satunya surah di dalam Al-Quran yang wajib, mesti, fardu, dihafal oleh setiap muslim. Jika kita adalah muslim, wajib ke atas kita untuk menghafal surah Al-Fatihah dan wajib ke atas kita untuk membaca surah Al-Fatihah di dalam salat. Kita tentunya akan tahu sejak zaman para sahabat dahulu terdapat perbezaan pandangan di antara para sahabat tentang bagaimana makmum. Adakah makmum juga wajib membaca surah Al-Fatihah? Ini adalah satu isu yang telah ada sejak masa sahabat. Maka para sahabat berlapang diri menghadapi isu seperti ini. Sudah sepatutnya kita pengikut kepada para sahabat Nabi SAW juga kita berlapang dada menghadapi isu seperti ini. Kita salat adalah untuk Allah Subhanahu wa taala, untuk memelihara keimanan diri kita. Ketika kita mempelajari tentang hukum hakam salat, bukan tujuan kita untuk memberikan penilaian kepada orang lain. Tujuan kita mempelajari salat adalah kerana Allah, untuk memperbaiki ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan untuk memberikan penilaian. Dia tuh salat tak baca Al-Fatihah, salat dia tak sah. Bukan itu. Kita bukan memberikan penilaian kepada orang lain yang boleh jadi apa yang dia lakukan dicontohi oleh sebahagian sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka isu yang penting bagi kita adalah bagaimana saya sholat dengan betul, bagaimana agar ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimana agar kita boleh khusyuk, boleh merasakan ibadah ini sebagai satu bentuk ketaatan, ketundukan, penyerahan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan sebagai bentuk penilaian kepada amal ibadah yang dilakukan oleh orang lain. Al-Imam Malik menyampaikan bahwa dulu guru-guru kami menasihatkan kami untuk belajar untuk diri sendiri. Belajar untuk diri sendiri, jangan berniat untuk belajar untuk orang lain. Jangan berniat untuk saya belajar untuk memperbaiki masyarakat. Jangan, perbaiki diri kita. Saya belajar untuk memperbaiki semua ahli keluarga kita. Itu bukan tujuan kita belajar. Tujuan kita belajar adalah memperbaiki kualiti ibadah kita. Nanti lepas kita tahu, baru kita tahu apa tanggung jawab kita. Kita ada anak, kita ada abang, kita ada adik, kita ada kakak, kita ada suami, ada istri, baru kita tahu di mana tanggung jawab kita. Jangan menjadikan tujuan belajar kita orang lain. Jangan menjadikan tujuan belajar kita adalah masyarakat. Jangan jadikan tujuan belajar kita adalah ahli keluarga kita. Lepas kita mendapatkan ilmu, baru masing-masing kita tahu apa yang menjadi tanggung jawab kita. Kita tahu sejak masa sahabat sudah ada perbezaan pandangan berkaitan dengan bacaan surah Al-Fatihah, di mana sebagian sahabat mengajarkan bagi makmum untuk tidak membaca surah Al-Fatihah. Maka jika ada siapa yang hadir di dalam kelas ini, sudah terbiasa dengan pandangan yang diajarkan oleh sahabat ini, maka silahkan terus amalkan. Kenapa? Karena dalam sholat dia pun tengah mendengarkan bacaan surah Al-Fatihah yang dibaca oleh imam. Dia tengah melakukan sesuatu yang tak beza dengan orang yang membaca. Sebab mendengarkan Al-Quran dengan membaca Al-Quran adalah perkara yang kebaikannya sama. Kita duduk, dengarkan orang membaca Al-Quran. Kita membaca Al-Quran. Dia adalah dua kebaikan yang sama-sama baik. Meskipun kita tahu nilai orang yang mengucapkan huruf-huruf Al-Quran tentunya lebih besar dibandingkan dengan orang yang setakat mendengarkan. Di antara sahabat yang mengajarkan kepada kita untuk membaca surah Al-Fatihah
Meskipun kita adalah makmum, adalah sahabat Nabi SAW yang paling banyak meriwayatkan hadis, yaitu Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim, Abu Hurairah radhiyallahu an menyampaikan hadis yang tadi saya bacakan, di mana Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada salat bagi sesiapa yang tidak membaca surah Al-Fatihah. Maka seorang murid kepada Abu Hurairah berkata, "Wahai Abu Hurairah, terkadang kami salat di belakang imam." Maka Abu Hurairah mengatakan kepada dia, "Bacalah dalam dirimu sendiri. Bacalah Iqra fi nafsika, bacalah di dalam dirimu sendiri." Artinya, jika sesiapa yang hadir dalam kelas ini sentiasa membaca surah Al-Fatihah, sama ada ketika dia menjadi imam, atau menjadi makmum, atau ketika dia salat seorang diri, maka ada contohnya dari sahabat Nabi SAW, yang tentunya para sahabat adalah manusia-manusia yang mereka tidak akan melanggar perintah Rasulullah SAW. Mereka tidak melanggar apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, karena dalam perkara ini luas, maka kita mesti berlapang dada kepada semua yang mengamalkan apa yang diajarkan oleh sahabat ini dan apa yang diajarkan oleh sahabat-sahabat yang lain. Inti dari pembahasan surah Al-Fatihah ini adalah agar kita tahu hukum hakam asas dan kita boleh memahami bacaan surah Al-Fatihah. Dalam pembahasan surah Al-Fatihah, semua kita tahu yang menjadi rukun adalah membaca surah Al-Fatihah. Tapi setiap rukun di dalam salat ia akan disempurnakan dengan perkara-perkara yang sunnah. Yang menjadi rukun adalah membaca surah Al-Fatihah. Tapi dalam salat, setiap rukun salat mesti ada sunnah yang mempercantik, mesti ada sunnah yang memperindah, mesti ada sunnah yang menyempurnakan rukun itu. Mulai dari takbiratul ihram yang telah kita bahas, sehingga nanti kepada salam. Ada yang rukun, ada yang mempercantik, menyempurnakan sunnah-sunnah tersebut. Fungsi dari sunnah, selain dia menyempurnakan ibadah yang kita lakukan, sunnah itu sendiri adalah berfungsi untuk memantapkan, untuk menguatkan perkara-perkara yang wajib, perkara-perkara yang fardu. Yang kita sudah membuat satu gambaran. Apabila seseorang dalam sholatnya hanya mengambil perkara yang fardu, dia tinggalkan semua perkara yang sunnah di dalam sholat, maka orang akan melihat dia seperti main-main di dalam sholat. 4 perkara yang berkaitan dengan membaca surah Al-Fatihah: al-isti'adzah, at-ta'awudz. Yang kedua, membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga, mengucapkan amin. Dan yang keempat adalah membaca surah selepas Al-Fatihah pada rakaat yang pertama, pada rakaat yang kedua. Inti pembahasannya adalah yang kedua ini. Kita akan bahas perkara ini dengan sangat terperinci, insya Allah. Tapi kita akan mulakan dengan pembahasan isti'azah, diikuti nanti dengan ucapan amin, diikuti dengan membaca surah selepas surah Al-Fatihah, karena saya sebutkan sekali lagi, pembahasan surah Al-Fatihah kita akan perincikan dengan lebih panjang, insya Allah. Al-isti'adzah, at-ta'awudz. Kita boleh menamakan dia sebagai al-isti'adzah jika perkataan ini kita tulis dalam bahasa Arab. Al-isti'adzah adalah seperti ini. Al-isti'adzah. Ia juga dinamakan at-ta'awudz. At-ta'awudz. Dalam tulisan Rumi ini saya tidak berikan alif lam, karena dalam bahasa Melayu memang tidak ada alif lam. Jika dalam bahasa Arab lebih cantik, lebih sempurna, menulis perkataan isti'adzah dengan alif lam, al-isti'adzah atau at-ta'awudz, yaitu kita mengucapkan perkataan untuk meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ucapan ini adalah ucapan yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita di dalam Al-Qur'an. Fa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim.
Lalu apabila engkau hendak membaca Al-Quran, maka berlindunglah. Mintalah perlindungan kepada Allah dari syaitan yang direjam. Ini al-isti'adzah, nota ataupun lafaz isti'adzah, nota isti'adzah boleh mula kita jumpai di muka surat 37. Ayat Al-Quran dan hadis yang menyampaikan kepada kita bahwa kita digalakkan untuk membaca isti'adzah di dalam solat. Yang pertama adalah surah An-Nahl, surah 16 ayat 98. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonir rajim." Lalu apabila engkau membaca Al-Qur'an, maka berlindunglah, mintalah perlindungan kepada Allah. Mohonlah perlindungan kepada Allah dari syaitan yang direjam. Kita akan mempelajari bahwa lafaz isti'adzah ada banyak diajarkan oleh Nabi SAW. Lafaz isti'adzah ada banyak dibaca oleh para sahabat Nabi SAW. Bukan satu lafaz untuk isti'adzah, tapi lafaz yang mudah untuk kita amalkan, untuk kita baca, kita boleh amalkan sentiasa yang ada pada nota ini di muka surat 40. Muka surat 40, nanti ketika kita membahas tentang kandungan makna yang terdapat di dalam al-isti'adzah, kita akan buka muka surat 40. Al-isti'adzah di antara sunnah di dalam salat yang kita baca sebelum membaca surah Al-Fatihah. Siapakah yang disunahkan untuk membaca surah Al-Fatihah dan pada apa keadaan kita disunahkan untuk membaca al-isti'adzah atau ta'awuz? Semua orang yang salat, sama ada dia adalah imam ataupun makmum ataupun orang yang salat seorang diri, semua disunahkan, semua digalakkan untuk membaca al-isti'adzah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim misalnya. Ia digalakkan untuk membacanya selepas membaca doa istiftah atau doa iftitah sebelum membaca surah Al-Fatihah. Ia digalakkan selepas membaca doa istiftah atau iftitah sebelum membaca surah Al-Fatihah. Jika keadaan dia adalah seorang imam, maka mudah dan senang bagi dia. Dia akan takbiratul ihram pada rakaat yang pertama, kemudian membaca doa iftitah, dan kemudian diikuti dengan ta'awuz, lalu disambung dengan surah Al-Fatihah. Mudah bagi imam. Dan mudah juga bagi orang yang salat seorang diri. Dia akan melakukannya sama seperti apa yang dibaca oleh imam. Dia akan takbiratul ihram, kemudian membaca doa iftitah, dan diikuti dengan ta'awuz. Berarti bagi imam dan orang yang salat sendiri, imam atau salat seorang diri, berarti langkah-langkah dia selepas takbiratul ihram kita ringkaskan. Salat ada rukun lain, ada niat, ada berdiri, itu udah kita fahami, tapi susunan yang dia baca, pertama takbir, kemudian diikuti dengan doa iftitah atau istiftah atau tawajuh, diikuti dengan ta'awudz atau isti'adzah, dan diikuti dengan membaca surah Al-Fatihah. Ini langkah-langkah dia. Lepas surah Al-Fatihah, amin, dan diikuti dengan surah yang lain. Berarti di sini kedudukan surah Al-Fatihah, kedudukan al-isti'adzah. Selepas doa iftitah, sebelum membaca surah Al-Fatihah. Bagaimana pula dengan makmum? Bagaimana pula kita yang menjadi makmum? Tadi kita sebutkan,
Ada sahabat Nabi SAW yang mengajarkan kita untuk membaca surah Al-Fatihah meskipun kita menjadi makmum. Ada juga sahabat yang mengajarkan kepada kita untuk dengar saja apa yang dibaca oleh imam, maka itu sudah memadai. Mana-mana dari dua golongan sahabat ini yang kita ikuti, dua-dua adalah amalan yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada para sahabatnya. Dan para sahabat tidak akan melakukan satu perkara yang bercanggah dengan apa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Maka dalam perkara ini kita mesti berlapang dada dengan kawan kita ataupun ahli keluarga kita yang mengamalkan apa yang diajarkan oleh sebagian sahabat Nabi SAW ini. Jika kita menjadi makmum dan kita sudah terbiasa dengan apa yang diajarkan oleh Abu Hurairah untuk juga membaca surah Al-Fatihah meskipun kita menjadi makmum. Maka bila masa kita isti'azah, ada dua pilihan bagi makmum untuk membaca isti'azah. Yang pertama adalah selepas membaca doa iftitah. Artinya selepas imam takbiratul ihram, dia pun ikut takbiratul ihram sebagai makmum. Imam membaca doa iftitah, dia pun membaca doa iftitah. Selepas membaca doa iftitah, dia akan a'udzubillahi minasyaitonirrajim dan dia akan dengarkan bacaan surah Al-Fatihah yang dibaca oleh imam. Selepas imam membaca surah Al-Fatihah, makmum akan mengaminkan apa yang diucapkan oleh mengaminkan bacaan surah Al-Fatihah imam, baru kemudian makmum membaca surah Al-Fatihah. Itu susunan langkah-langkah jika makmum terbiasa membaca surah Al-Fatihah dalam solatnya. Pilihan yang pertama, dia membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim selepas membaca doa iftitah sebelum mendengar bacaan Al-Fatihah dari imam. Pilihan yang kedua adalah dia membaca doa iftitah sebelum membaca surah Al-Fatihah. Dia membaca doa iftitah sebelum membaca surah Al-Fatihah, berarti makmum perkataan makmum terkadang ditulis dengan K. Ia dalam bahasa Arab ditulis dengan Hamzah. Karena dalam bahasa Melayu tidak ada huruf Hamzah, maka terkadang orang tulis dengan K makmum atau diberikan tanda di atas seperti ini makmum. Dua-dua bukan bahasa Arab, dua-dua tak tahu mana satu yang betul, tapi jika ditulis dalam bahasa Arab dia tulis seperti ini makmum. Bagi makmum berarti ada dua pilihan tadi. Dia membaca selepas doa iftitah atau dia membaca ta'awuz sebelum membaca surah Al-Fatihah. Okay. Saya yakin ini mudah untuk kita pahami, tapi tentunya dalam sholat zuhur, dalam sholat asar, tidak ada isu seperti ini. Sebab lepas takbiratul ihram, makmum akan membaca doa iftitah, makmum akan membaca surah Al-Fatihah. Antara doa iftitah dengan surah Al-Fatihah, dia membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abu Hurairah radhiyallahu an, terkadang ketika beliau menjadi imam, Abu Hurairah pun akan menguatkan bacaan isti'adzah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, atau yang biasa dibaca oleh Abu Hurairah, Allahumma inni a'udzubika minasyaitonirrajim. Abu Hurairah akan membaca isti'adzah dengan suara yang dia perdengarkan kepada makmum. Ini jika sekali-sekala dilakukan oleh imam, ya adalah perkara yang dibolehkan. Kenapa? Sebab di antara tugasan imam adalah mendidik makmum, mengajarkan kepada makmum apa yang patut dibaca di dalam sholat.
Maka Nabi SAW pun terkadang menguatkan bacaan agar makmum mengetahui apa yang dibaca oleh Rasulullah SAW di dalam sholatnya. Maka jika kita ingin mendidik anak-anak kita misalnya di rumah, bukan satu perkara yang salah, bahkan ia adalah satu perkara yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW, dicontohkan oleh para sahabat ketika kita membaca zikir dan doa-doa dalam sholat dengan suara yang kita perdengarkan kepada makmum. Anak kita mungkin, atau sebahagian mungkin cucu dia, umur 5 tahun, 4 tahun, 6 tahun, tengah belajar sholat. Maka masa kita memimpin dia untuk sholat, kita pun baca semua bacaan dalam sholat dengan suara yang kita perdengarkan kepada dia. Agar dia terbiasa dan lama-kelamaan dia boleh hafal apa yang kita baca. Ini boleh. Tapi tentunya jika makmum di masjid yang besar, di mana yang hadir dalam sholat tersebut adalah orang-orang yang sudah uh, hafal bacaan-bacaan sholat, maka tidak digalakkan bagi imam untuk menguatkan bacaan-bacaan zikir-zikir tersebut di dalam sholat. Isti'adzah. Ini bagi makmum selepas membaca isti'azah selepas doa iftitah atau membaca isti'azah sebelum surah Al-Fatihah. Dan ianya sangat digalakkan pada rakaat yang pertama. Ianya sangat digalakkan pada rakaat yang pertama. Sama ada itu rakaat yang pertama bagi imam ataupun orang yang sholat sendiri, ataupun ia rakaat pertama bagi makmum yang masbuk, makmum yang datang lambat. Imam dah rakaat yang kedua, makmum baru masuk. Maka tetap ia pun digalakkan untuk membaca al-isti'azah. Isti'azah digalakkan bagi semua keadaan tadi. Utamanya pada rakaat yang pertama. Sesiapa yang membaca pada rakaat yang kedua, membaca pada rakaat yang ketiga, membaca pada rakaat yang keempat, maka ianya dibolehkan tapi tidak seperti digalakkannya pada rakaat yang pertama. Jika dia membaca pada rakaat-rakaat yang lain, ianya perkara yang dicontohkan oleh sebahagian sahabat Nabi SAW. Ini isti'adzah. Kita akan masuk kepada bagaimana jika seseorang terlupa untuk membaca isti'adzah. Bagaimana jika seseorang terlupa untuk membaca isti'adzah? Isti'adzah bukan menjadi rukun dalam sholat. Jika seseorang sengaja tidak membaca isti'adzah ataupun terlupa tidak membaca isti'adzah, maka sholat dia tetap disifatkan sebagai sholat yang sah. Bolehkah dia mengulang bacaan untuk membaca isti'adzah? Boleh, tak jadi masalah. Tapi jika dia sambung bacaannya, itu pun sudah dikira sebagai sholat yang sempurna. Tapi rugi orang yang dengan sengaja. Rugi orang yang dengan sengaja sholat tanpa membaca isti'adzah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita akan masuk kepada pembahasan yang kedua berkaitan dengan isti'adzah adalah lafaz isti'adzah. Lafaz isti'adzah. Ada banyak lafaz isti'adzah, bukan satu, bukan dua, bukan tiga, bukan empat. Banyak lafaz isti'adzah. Yang intinya adalah kita minta perlindungan kepada Allah dari syaitan yang direjam. Itu intinya. Lafaz yang dibaca oleh Nabi SAW, lafaz yang diajarkan kepada sahabat, banyak bentuknya, banyak bacaannya, berbeza satu dengan yang lainnya. Mana-mana dari lafaz tersebut, semua boleh kita amalkan. Tapi Imam Syafi'i, beliau memilih satu lafaz isti'azah yang paling pendek, yang paling ringan, yang dia anggap ini lafaz isti'azah yang paling senang dan paling mudah, dan juga dalilnya paling kuat. Kenapa dia katakan ini dalilnya paling kuat? Sebab ini yang diambil dari ayat Al-Quran. Ayat Al-Quran yang tadi kita baca. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنِ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Apabila engkau membaca Al-Quran, maka mintalah perlindungan kepada Allah dari syaitan yang direjam. Maka jika kita mengamalkan apa yang Allah perintahkan di dalam ayat ini, maka yang kita ucapkan adalah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lafaz isti'adzah yang paling mudah, lafaz isti'adzah yang dalilnya paling kuat. Kenapa disebutkan dalilnya paling kuat?
Sebab dalilnya adalah ayat Al-Quran. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Selain dari itu, ada lafaz-lafaz isti'azah yang lain yang terkadang dibaca oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam dalam satu masa, kemudian dibaca oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam pada masa yang lain, lafaz yang berbeza. Di antara lafaz yang dibaca oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam yang kita boleh jumpai adalah, boleh kita terus berpindah ke muka surat 40. Kita boleh buka dalam nota kita muka surat 40. Saya hanya sebutkan 2 lafaz isti'azah. Kenapa? Agar kita tak terlalu pening dengan banyak lafaz, nak baca yang mana satu. Kita dah terbiasa dengan yang pertama ini, dan boleh jika seseorang sepanjang hayatnya, seumur hidupnya, dalam solatnya, dia membaca ini. Tapi boring baca. Kita katakan tadi, kita solat untuk Allah. Yang Allah Subhanahu wa taala tidak memiliki sifat bosan. Jika solat yang kita lakukan adalah kepada manusia, untuk manusia, jika bacaannya kita tidak tukar-tukar, manusia akan bosan. Tapi solat yang kita lakukan adalah untuk Allah. Dan bosan bukan menjadi sifat Allah. Rasulullah SAW mengatakan, Innallaha la yamal. Allah tidak memiliki sifat bosan. Jika ini yang kita baca setiap solat kita, seumur hidup kita, maka ia adalah solat yang cantik. Ia adalah solat yang kita harapkan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini 2 lafaz isti'adzah yang kita masukkan dalam nota ini. Yang pertama, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dan yang kedua adalah a'udzubillahis samiil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Yang kedua ini sebagian mungkin hafal, sebagian susahlah. Belakangnya ini ada tambahan min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, huruf-huruf yang berdekatan dan susah untuk diucapkan bagi sebagian orang. Maka jika susah untuk menghafalkan ini dan dah hafal yang pertama, alhamdulillah, itu adalah lafaz isti'azah yang paling kuat dalilnya, yaitu ayat Al-Quran yang tadi kita bacakan. Terkadang yang dibaca oleh Nabi SAW atau para sahabat adalah Allahumma inni a'udzubika minasyaitonir rajim. Allahumma inni a'udzubika minasyaitonir rajim. Terkadang yang diucapkan adalah asta'idzu billah minasyaitonir rajim. Banyak lafaz. 2 lafaz ini sudah cukup mewakili semua lafaz-lafaz yang lain, karena inti dari apa yang terkandung di dalam isti'azah sama ada lafaz yang ini, adapun lafaz yang lain adalah sama. Memohon perlindungan kepada Allah dari syaitan yang direjam. Maka selepas kita tahu dan kita dah memilih lafaz isti'azah yang kita baca di dalam sholat, dan apa yang saya amalkan, saya selalu membaca yang pertama. Terkadang saya baca juga yang kedua, tapi yang lebih banyak dibaca, yang lebih banyak saya baca, dan bukan bermaksud apa yang biasa saya baca itu yang terbaik bagi semua. Apa yang sering saya baca adalah yang pertama. Terkadang saya baca juga lafaz yang kedua ini. Kita akan masuk kepada bahagian yang ketiga, bagaimana kita memahami al-isti'azah. Apa kandungan makna yang terdapat di dalam al-isti'azah, itu yang akan kita pelajari. Lafaz yang kita pilih untuk memudahkan kita semua adalah lafaz yang pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billah. A'udzu billah. A'udzu billahi.
So, siapa yang ada tafsir Ibnu Katsir, dia boleh buka tafsir Ibnu Katsir, bukan sekarang, di luar kelas nanti. Tafsir Ibnu Katsir ketika Imam Ibnu Katsir membahas surah Al-Fatihah. Sebelum masuk kepada ayat yang pertama surah Al-Fatihah, Al-Imam Ibnu Katsir membincangkan tentang al-isti'azah. Dan dia sebutkan di situ lafaz-lafaz isti'azah yang diriwayatkan dari para sahabat, diriwayatkan dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk kita baca sama ada di dalam solat ataupun sebelum kita membaca Al-Quran. Dan Al-Imam Ibnu Katsir juga sebutkan di dalam uh, tafsir tersebut, tafsir Ibnu Katsir, sesiapa yang terlupa untuk membaca isti'azah sebelum membaca Al-Quran, maka dia boleh membaca isti'azah di akhir selepas membaca Al-Quran. Dia dah habis bacaan, boleh dia berlindung kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillah, aku berlindung kepada Allah. Aku berlindung kepada Allah. Aku berlindung kepada Allah. Di mana pengajaran yang pertama berkaitan dengan a'udzubillah, aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah dia perbuatan yang sentiasa kita lakukan. Karena ungkapan yang kita gunakan di dalam lafaz ini a'udzu adalah menggunakan bentuk fi'il mudhari', bentuk present tense yang menunjukkan perbuatan yang sentiasa kita lakukan. Perbuatan yang sentiasa kita lakukan. Maka pengajaran yang pertama dari a'udzubillah. A'udzubillah adalah kita sentiasa meminta perlindungan kepada Allah. Yang kedua, kita sebagai seorang hamba, kita rasa lemah. Kita rasa lemah. Kita hanya akan kuat jika dengan Allah. Kita hanya akan kuat dengan pertolongan Allah. Dan pengajaran yang ketiga. Pengajaran yang ketiga. Tempat yang kita akan merasa paling kokoh untuk berlindung. Siapa yang kita akan sentiasa merasa dia boleh memberikan perlindungan adalah Allah. Maka pengajaran ketiga, Allah adalah satu-satunya yang boleh sentiasa memberikan perlindungan kepada kita. Kita kadang ada kawan, kita harapkan dia, satu masa pun dia tinggalkan kita. Kadang kita ikut dalam satu kumpulan, satu parti politik misalnya, keadaan akan sentiasa bertukar. Orang-orang yang dulu sentiasa berada di belakang kita, sentiasa menyokong kita, kadang bertukar keadaan. Tapi jika kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala, satu-satunya yang tidak bertukar keadaan adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa, selama-lamanya dia berkuasa. Allah Subhanahu wa taala Maha Penyayang, selama-lamanya dia Maha Penyayang. Allah Subhanahu wa taala Maha Penolong, sentiasa selama-lamanya dia Maha Penolong. Allah satu-satunya yang boleh memberikan pertolongan. Dan perlindungan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dan bahagian yang kedua di dalam doa ini, dalam isti'adzah adalah minasyaitonirrajim, dari syaitan yang direjam. Dari syaitan yang direjam. Apa maksud direjam? Dilaknat oleh Allah.
Apa maksud direjam? Dijauhi dari rahmat Allah. Apa maksud direjam? Allah Subhanahu wa taala murka kepadanya. Asyaitan ar-rajim. Kenapa Allah Subhanahu wa taala sebutkan syaitan? Kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak sebutkan iblis? A'udzu billahi min iblis ar-rajim. Kenapa tidak disebut iblis? Bukankah iblis dulu yang menjadi musuh utama manusia? Kenapa yang disebutkan syaitan? Kenapa tidak disebutkan syaitan-syaitan yang lain? Khususnya syaitan yang ganggu kita masa kita tengah sholat misalnya. Kenapa? Di antara hikmah ketika kita membaca A'udzubillahi minasyaitonirrajim, perkataan syaitan disebutkan secara luas. Kita semua tahu perkataan syaitan adalah kata sifat. Syaitan adalah kata sifat. Kata sifat yang digunakan untuk mensifatkan jin dan manusia yang derhaka kepada Allah. Jin dan manusia yang derhaka kepada Allah dan mengajak serta mengganggu orang lain untuk bersama-sama derhaka dan melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jin, sekali lagi, syaitan adalah kata sifat yang digunakan untuk mensifatkan jin dan manusia. Berarti ada syaitan dari golongan jin, ada syaitan dari golongan manusia. Yang kedua-duanya ini disifatkan sebagai syaitan apabila mereka derhaka kepada Allah dan mengajak orang lain untuk melakukan kederhakaan, membisikkan, mengkampenkan kepada orang lain untuk juga melakukan maksiat, untuk melakukan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebelum kita mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kita tengok diri kita dalam cermin terlebih dahulu. Adakah ketika saya ucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, saya tidak tengah berlindung kepada Allah dari diri saya sendiri? Adakah saya suruh orang untuk buat dosa? Adakah saya ajarkan orang untuk melakukan kederhakaan kepada Allah? Jika kita memang contohkan perbuatan buruk kepada orang lain, kita kampenkan, kita ajarkan, kita ajak orang lain untuk buat dosa. Dan orang lain ini tak perlu dia orang yang jauh, ahli keluarga kita, kawan kita, orang yang berada di pejabat kita, jika kita ajarkan kepada mereka untuk menipu, untuk mengambil harta orang dengan cara yang salah, untuk membuat perkara, menyebarkan berita-berita buruk yang merupakan perbuatan dosa, jika kita ajarkan orang untuk menipu, untuk membuat perkara-perkara yang salah seperti itu, berarti kita dah ambil sifat yang menjadi sifat syaitan tadi. Berarti kita jika mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, pada hakikatnya kita berlindung kepada Allah dari diri kita sendiri yang memang perangainya seperti itu. Maka hati-hati, perbaiki diri kita terlebih dahulu, dan selagi semasa kita memperbaiki diri kita, perbanyak kita mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim agar Allah lindungi diri kita dari syaitan jin yang tak nampak dan syaitan diri kita yang memang hari-hari kita nampak. Dan juga tentunya dari kawan-kawan buruk yang sentiasa membisikkan, mengajak kita untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang tak betul. Syaitan yang direjam. Maka di antara pengajaran dari minasyaitonirrajim adalah yang pertama, syaitan sentiasa mengajak kita untuk melakukan dosa, untuk buat dosa. Maka siapa yang mengajak kita untuk melakukan dosa, maka pada diri orang tersebut ada sifat syaitan. Dan syaitan adalah rajim, direjam, dimurkai, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan sahaja kerana dosa yang dia lakukan, dosa yang dilakukan seorang diri mudah untuk mendapatkan ampunan, tapi dosa yang disebarkan kepada orang lain, dia seperti amal jariyah, amal perbuatan yang terus mengalir.
Jika kebaikan yang kita ajarkan, kebaikan terus mengalir kepada kita. Jika dosa yang kita ajarkan kepada orang lain, maka dosa tersebut adalah dosa jariah, dosa yang sentiasa mengalir kepada diri kita meskipun kita dah mati. Meskipun kita dah bertaubat, jika kita tidak menyatakan kepada orang lain yang dulu kita ajarkan benda-benda yang buruk tersebut, kita tak suruh dia untuk berhenti, kita tak nasihatkan dia untuk meninggalkan perbuatan itu, maka apa yang keburukan yang kita ajarkan terus akan menjadi dosa yang terus mengalir kepada kita. Syaitan sentiasa mengajak kita untuk buat dosa. Kemudian pengajaran yang kedua, ketika yang kita membaca dan kaitkannya ini dengan salat adalah apa yang telah kita pelajari, syaitan sentiasa membisikkan keraguan kepada kita di dalam salat. Dan ini telah kita pelajari bagaimana kita menghindarkan diri kita dari bisikan syaitan, dari gangguan syaitan, dari upaya syaitan untuk merusak sholat kita. Itu dah kita pelajari, dah kita tulis dalam nota, dan jika kita sudah mulai lupa, tengok kembali video tersebut, insyaAllah. Ini al-isti'adzah, ucapan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Selepas ucapan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kita akan sambung dengan membaca surah Al-Fatihah dalam salat kita. Tapi pembahasan surah Al-Fatihah ini panjang. Kita akan mulakan ianya dengan satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ketika kita mengatakan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim, ianya bukan bermaksud hanya Imam Muslim seorang yang meriwayatkan hadis tersebut. Tapi kerana Imam Muslim mewakili golongan ulama yang hanya meriwayatkan hadis-hadis yang sahih, maka kita sudah memadai ketika menyebutkan nama Al-Imam Muslim yang meriwayatkan hadis itu. Jika kita buka dalam Musnad Imam Ahmad, kita pun akan jumpa hadis tersebut. Jika kita buka dalam Sunan Abu Daud, kita pun akan jumpa hadis tersebut. Tapi kerana Al-Imam Muslim sudah menjadi tokoh yang masyhur, hanya meriwayatkan hadis-hadis yang sahih, maka cukup memadai bagi kita untuk menyebutkan nama beliau. Hadisnya panjang, ada di muka surat 38. Hadisnya panjang, ada di muka surat 38. Kita boleh dengarkan video ini, baru nanti di luar kelas kita tengok balik di muka surat 38, kita beri tanda saja, ini adalah hadis yang kita bahas dalam pembahasan ini. Ia adalah satu hadis qudsi, yang bermaksud firman Allah Subhanahu wa taala yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi ia bukan berupa Al-Qur'an. Semua yang Rasulullah ajarkan kepada kita adalah firman Allah. Tapi sebahagian firman Allah Subhanahu wa taala ada dalam Al-Qur'an. Sebagian firman Allah yang lain tidak ada dalam Al-Qur'an. Apa contohnya? Kita sholat 5 waktu. Kita sholat 5 waktu dengan perincian rukun dan waktu-waktunya. Adakah perkara itu ada di dalam Al-Qur'an? Tiada. Tapi kita semua tahu bahwa sholat 5 waktu adalah perintah Allah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang Jibril ajarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti ada firman Allah yang Allah turunkan kepada Rasulullah dalam Al-Quran, ada firman Allah Subhanahu Wa Taala yang Jibril ajarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berupa amalan, berupa nasihat, berupa ungkapan yang Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antaranya apa yang kita baca di dalam hadis qudsi muka surat 38 ini. Hadis qudsi ini di antara hadis yang menjadi alasan Abu Hurairah untuk mengajarkan kepada murid-muridnya agar mereka membaca surah Al-Fatihah di dalam salat meskipun mereka menjadi makmum. Abu Hurairah ketika ditanya oleh muridnya tadi seperti yang saya sampaikan,
Ya Abu Hurairah, terkadang kami menjadi makmum di dalam salat. Maka Abu Hurairah menjawab, bacalah di dalam dirimu. Kerana Abu Hurairah mengatakan, kerana aku mendengar Rasulullah SAW mengatakan, Allah Subhanahu wa taala bersabda, qasamtu salata baini wa baina 'abdi nisfain wa li 'abdi ma sa'al. Aku membahagi salat antara aku, kata Allah Subhanahu wa taala, dengan hambaku menjadi dua bahagian. Sebahagiannya untuk hambaku, sebahagiannya untuk aku, kata Allah. Dan hambaku layak mendapatkan apa sahaja yang dia pinta. Allah bahagi salat menjadi dua. Sebahagiannya untuk hamba, sebahagiannya adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Ada bahagian dalam salat yang kita meminta kepada Allah. Ada bahagian dalam salat yang kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan perkataan salat di dalam hadis ini secara khusus disebutkan sebagai surah Al-Fatihah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, apabila seorang hamba membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab, Hamidani abdi, hambaku memujiku. Jika seorang hamba dalam solatnya membaca surah Al-Fatihah, maka Allah akan menjawab apa yang dibaca oleh hambanya setiap ayat. Ketika hamba mengucapkan Ar-Rahmanir Rahim, Allah Subhanahu wa taala akan menjawab, Asna alayya abdi, hambaku kembali memujiku. Jika hamba mengucapkan Maliki Yaumiddin, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab, Majadani abdi, hambaku mengagungkanku. Dan apabila hamba mengucapkan Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, engkau sahaja ya Allah kami menghambakan diri, engkau sahaja ya Allah kami mohon pertolongan. Allah Subhanahu wa taala menjawab, Hadza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Ini adalah antara aku dengan hambaku. Ucapan ini adalah ucapan yang mengikat antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Ucapan ini adalah ucapan yang menyatukan antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Menyatukan dengan maksud kita adalah sebagai hamba, Allah adalah sebagai satu-satunya Tuhan yang kita sembah. Ia adalah ikatan yang menyatukan antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkau sahaja ya Allah kami beribadah. Engkau sahaja ya Allah kami minta pertolongan. Engkau sahaja ya Allah kami menyembah. Engkau sahaja ya Allah kami meminta bantuan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan jika hamba mengucapkan Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan jawaban. Ini adalah apa yang hambaku minta dan hambaku layak mendapatkan apa yang dia pinta. Hadis kursi ini mengajarkan kepada kita ribuan pengajaran yang boleh kita ringkaskan dalam beberapa poin berikut ini. Hadis kursi ini mengajarkan kepada kita tentang keutamaan membaca surah Al-Fatihah di dalam salat. Saya akan padam nota ini. Ya, ini yang tadi kita tulis. Saya akan padam nota yang sebelah kanan sana. Jika saya tengok sini, sebelah kanan sana untuk kita menulis apa pengajaran-pengajaran penting yang boleh kita ambil dari hadis kursi tadi, yang menunjukkan kepada kita bahwa setiap kali seorang hamba membaca surah Al-Fatihah, khususnya di dalam sholat, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab setiap bacaan yang dia baca. Yang pertama, hadis qudsi ini mengajarkan kepada kita tentang keutamaan membaca surah Al-Fatihah di dalam sholat.
hadis qudsi ini mengajarkan yang pertama, keutamaan membaca surah Al-Fatihah di dalam salat. Jika ia adalah imam, maka tidak ada perbezaan pandangan imam membaca surah Al-Fatihah. Jika kita sholat seorang diri, maka kita pun tahu kita wajib membaca surah Al-Fatihah pada semua rakaat sholat kita. Jika kita menjadi makmum, ini yang tadi kita sebutkan, sejak masa para sahabat pun sudah terjadi perbezaan pandangan. Ada sebagian sahabat yang mengajarkan untuk membaca surah Al-Fatihah dalam sholat, ada yang menggalakkan untuk diam dan dengarkan bacaan imam. Mana-mana dari dua pandangan ini yang kita terbiasa dan kita sudah belajar menuntut ilmu mengikut kepada pandangan sahabat itu, boleh kita amalkan sepanjang kehidupan kita. Tapi jika kita satu masa kemudian rasa bahwa saya lebih selesa dengan pandangan ini, maka saya berpindah kepada pandangan yang berbeza yang telah diamalkan puluhan tahun yang lalu, bertahun-tahun yang lalu, maka itu bukan satu perkara yang salah. Ini bukan perkara yang berkaitan antara Islam ke bukan Islam, ia berkaitan dengan kita ikut sahabat yang mana satu. Itu saja. Dia bukan berbicara tentang ini ikut sunnah, itu tak ikut sunnah. Dalam isu ini, dalam isu yang tengah kita bahas ini. Ini perkara yang pertama. Yang kedua, hadis qudsi ini mengajarkan kepada kita untuk membaca surah Al-Fatihah dengan tartil, dengan perlahan. Membaca bacaan dengan perlahan diungkapkan dengan istilah tartil. Tartil. Kenapa hadis qudsi ini mengajarkan kita untuk membaca surah Al-Fatihah dengan perlahan, dengan tartil? Karena hadis qudsi ini menjelaskan kepada kita bahwa surah Al-Fatihah adalah perbualan, adalah dialog antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita bayangkan, jika kita berbicara dengan orang, dia cakap laju, kita pun tak selesa cakap dengan orang yang cakap laju. Kita terbiasa, kita lebih selesa dengan orang yang berbicara dengan jelas. Apa yang dia sampaikan, diucapkan dengan perkataan-perkataan yang jelas kita dengar. Ini bukan berbicara tentang isu faham ke tidak faham, ini berbicara tentang isu kesopanan. Kita mungkin berbicara kepada seseorang, dia faham apa yang kita cakap, tapi jika kita bercakap laju, memang dianggap kita tidak sopan. Terlebih lagi kita berbicara kepada Allah. Allah tahukah apa yang kita baca? Kita nak baca laju ke, kita baca dalam hati ke, tak ucap apapun, Allah tahu. Maka isunya jika berkaitan dengan Allah, isu jika berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan berkaitan Allah Maha mendengar. Kita cakap laju pun dia tahu. Allah Maha tahu, kita cakap salah pun dia tahu. Bukan itu isunya. Isunya kita tengah memuji Allah, kita tengah meminta kepada Allah. Maka mintalah dengan betul, bacalah dengan perlahan, bacalah dengan tartil. Perlahan ini bukan bukan volume dia, tapi kelajuan dia. Baca dengan perlahan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Misalnya. Bukan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kadang orang baca Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Itu berkumur, itu dinamakan berkumur, dia tidak dinamakan sebagai membaca surah Al-Fatihah, dan kita pun tahu
ia tidak sesuai dengan adab dan akhlak yang kita baca di dalam hadis qudsi ini. Kita tengah berbicara kepada Allah, patut berbicara mengikut kepada adabnya. Jangan membaca surah Al-Fatihah dengan laju. Dan ia pun mengajarkan kepada kita apa yang dulu biasa diamalkan oleh Nabi SAW, membaca dengan berhenti pada setiap akhir ayat. Membaca dengan berhenti di akhir setiap ayat. Dan ini ditegaskan lagi dengan riwayat dari istri Nabi SAW, Ummu Salamah radhiyallahu anha, dan Anas bin Malik radhiyallahu an, ketika mereka ditanya, dulu bagaimana Rasulullah SAW membaca surah Al-Fatihah? Mereka menjawab, Rasulullah SAW membaca Al-Fatihah dengan perlahan dan berhenti pada setiap akhir ayat, dan Rasulullah SAW membaca dengan mad. Mad, hukum hakam tajwid yang kita semua tahu. Mereka mengajarkan bahwa Rasulullah SAW dulu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Berhenti dengan memanjangkan Ar-Rahman, dengan memanjangkan Ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Berhenti dengan memanjangkan Al-Alamin. Itu maksud Rasulullah SAW membaca, berhenti di penghujung setiap ayat dan memanjangkan bacaan. Hadis Ummu Salamah ini yang menjadi pegangan kepada banyak ulama untuk mengatakan bahwa kita perlu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kita mesti membaca Bismillahirrahmanirrahim, sebab ketika Ummu Salamah ditanya tentang bagaimana bacaan Nabi SAW, dia ajarkan kepada kita seperti itu. Membaca dengan berhenti di akhir setiap ayat. Pada poin yang ketiga ini, kita semua akan tahu ayat terakhir dari surah Al-Fatihah panjang. Sebahagian kita tak kuat nafas, maka boleh kita bahagi menjadi dua. Ayat yang terakhir, Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Habis nafas sampai di situ, berhenti di situ. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita bahagi dua. Membahagi dua ayat tidak bermaksud ayat tersebut menjadi dua ayat yang terpisah. Itu adalah berhenti yang dibolehkan, dan penyebabnya pun kita tahu, napas kita tak panjang. Ada yang memaksa kita untuk membaca ayat terakhir dari surah Al-Fatihah dengan satu nafas. Memaksa kita dengan mengatakan, tak boleh berhenti. Jika berhenti, nanti kita dikira menambahkan ayat. Tak ada istilah berhenti di tengah ayat, menambahkan ayat. Ayat kursi, satu ayat. Berapa kali kita baca dalam nafas? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Berhenti. Berhenti di tengah ayat tidak dikira menambahkan ayat Al-Quran. Bahkan ada ayat Al-Quran satu muka surat. Tak ada satupun manusia di dunia ini yang mampu membaca. Mungkin ada, mungkin. Tapi normalnya tak akan ada yang mampu membaca satu ayat yang panjang dalam surah Al-Baqarah tersebut dengan satu nafas. Maka saya sendiri pun tak kuat membaca akhir surah Al-Fatihah dengan satu nafas. Jika saya membaca satu nafas, maka penghujungnya nanti jadi tak betul. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Habis nafas. Itu jadi tak cantik. Maka lebih cantik jika kita bahagi akhir ayat tersebut menjadi dua. Jika sesiapa yang hadir dalam kelas ini sudah terbiasa dengan nafas yang panjang, boleh baca, kita katakan itu yang paling sempurna, itu yang paling cantik. Membaca dengan berhenti di akhir setiap ayat. Kemudian ini pengajaran keempat, ya.
Hadis ini mengajarkan kepada kita bahwa kita mesti membaca surah Al-Fatihah dengan betul. Mesti membaca Al-Fatihah dengan betul. Kenapa? Jika salah, berarti kita tidak memuji Allah dengan betul. Surah Al-Fatihah, permulaannya seperti dalam hadis kursi tadi adalah pujian hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kita baca dengan bacaan yang salah, boleh jadi yang kita ucapkan bukan pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, jika kita baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, akan jadi salah makna dia. Yang betul alhamdu, huruf H, tak boleh ditukar kepada alhamdu, dia memiliki makna yang berbeza. Al-alamin dengan al-alamin, antara ain dengan hamzah pun berbeza. Ini menuntut kita untuk belajar membaca Al-Quran dengan betul. Jangan pernah merasa cukup. Alhamdulillah saya surah Al-Fatihah, anak saya pun hafal, cucu saya pun hafal. Hafal macam membaca Al-Fatihah, tapi betulkah bacaan Al-Fatihah? Mesti ada satu masa yang kita perdengarkan kepada orang yang tahu hukum hakam tajwid, bacaan Al-Fatihah kita perdengarkan kepada dia, betul kita bacaan kita. Dan seperti biasa dalam kelas kita ini boleh kita berbincang kepada admin, saya nak semak bacaan surah Al-Fatihah dan nanti admin akan atur bagaimana caranya untuk menyemakkan bacaan surah Al-Fatihah. Mesti membaca surah Al-Fatihah dengan betul. Dan yang kelima, pengajaran dari hadis kursi ini adalah, ia adalah dialog antara hamba dengan Allah. Al-Fatihah adalah dialog antara hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap kita membaca, Allah menjawab bacaan kita. Setiap kita memuji, Allah menjawab pujian kita. Setiap kita meminta, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjawab apa yang kita minta. Dan yang keenam, yang terakhir, pengajaran dari hadis kursi ini adalah fahami bacaan surah Al-Fatihah. Fahami bacaan surah Al-Fatihah. Kita boleh fahami dengan makna yang umum, dan boleh nanti kita akan bahas perincian makna dari surah Al-Fatihah. Kita tengok 6 pengajaran dari banyak pengajaran yang lain yang boleh kita ambil dari surah, dari hadis kursi yang tadi diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu an. Yang pertama, keutamaan membaca surah Al-Fatihah di dalam salat. Yang kedua, membaca surah Al-Fatihah dengan tartil, perlahan. Yang ketiga, membaca surah Al-Fatihah dengan berhenti di akhir setiap ayat. Yang keempat, kita mesti membaca surah Al-Fatihah dengan betul. Huruf-hurufnya betul terkeluar dari mulut kita dengan makhraj yang betul. Barisnya pun betul, panjang pendeknya pun betul. Yang kelima, Al-Fatihah adalah perbualan antara hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang setiap kali hamba mengucapkan sesuatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjawabnya. Dan yang keenam, pengajaran dari hadis ini yang paling penting bagi kita adalah kita mesti fahami surah Al-Fatihah, sebab macam mana memuji Allah tanpa kefahaman, macam mana kita meminta, macam mana kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa kita faham apa yang kita baca. Dan ini yang menjadi tajuk utama dalam kelas kita, hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu tahu, sehingga kamu sedar apa yang kamu baca di dalam salat. Perincian tentang surah Al-Fatihah
kita akan bahas nanti. Kita akan masuk kepada pembahasan selanjutnya, yang ketiga, yaitu mengucapkan amin. Sampai di sini, jika ada sesiapa yang ingin bertanya tentang sesuatu berkaitan dengan apapun yang telah kita sampaikan tadi, boleh segera ditanyakan. Jika soalan ini ingin ditulis, maka akan dibacakan nanti di akhir pertemuan, insya Allah. Kita akan masuk kepada perkataan amin. Amin. Yang sempurna kita baca dia. A kita baca 2 harokat. A, kemudian mim kita baca panjang. Amin. Berarti bukan amin, tapi amin. Dan ucapan ini dia bukan bahasa Arab. Perkataan amin bukan bahasa Arab. Dia adalah satu doa dalam bahasa yang telah ada sejak zaman Nabi Ibrahim. Yang ini adalah satu doa yang sudah diamalkan oleh para nabi-nabi sebelum Muhammad SAW. Maka tidak pelik jika kita tengok orang Yahudi pun mengucapkannya, orang Kristen pun mengucapkannya. Sebab sejak zaman nabi-nabi terdahulu, ucapan ini telah pun diajarkan. Dan yang paling zahir mengamalkan apa yang diajarkan oleh para nabi terdahulu adalah umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam satu tempo masa, boleh kita jumpai ribuan manusia mengucapkan perkataan amin dalam tempo masa yang sama. Kita saksikan misalnya ketika musim haji, semua jamaah tengah sholat di Masjidil Haram. Berapa jumlah manusia yang sholat di situ? Ucapan ini serentak diucapkan oleh semua orang yang sholat di situ. Ini satu perkara yang diajarkan oleh nabi-nabi terdahulu, dan kita mesti berbangga sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita mengekalkan warisan yang diwariskan oleh para nabi terdahulu. Ucapan amin bukan ucapan yang khusus diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika kita mengamalkannya, kita bukan saja mengamalkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi kita mengamalkan sunnah para nabi sebelum Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kita yakin pahalanya akan lebih besar jika satu amalan diajarkan kepada nabi-nabi terdahulu terus dikekalkan sehingga masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ucapan yang ringan tapi fadilat dia besar. Itu diantara fadilatnya. Dia adalah amalan yang diajarkan oleh nabi-nabi terdahulu. Dan di antara fadilat yang penting yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kepada kita adalah dalam satu hadis yang kita boleh baca di dalam nota muka surat 39. Di sini kita sebutkan 2 hadis. Yang pertama hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, dan yang kedua adalah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Dari Wa'il bin Hujr radhiyallahu an, beliau mengatakan, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan waladdallin, beliau mengucapkan amin. Ini mengajarkan kepada kita bahwa ucapan amin kita baca selepas waladdallin. Sama ada kita adalah imam, makmum, sholat sendiri, dalam sholat ataupun di luar sholat. Kita digalakkan untuk mengucapkan amin selepas kita membaca surah Al-Fatihah atau selepas kita mendengar surah Al-Fatihah. Dan mengucapkan amin di dalam sholat ada tambahan lagi fadilat. Ada tambahan lagi fadilat dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Idza ammana al-imam fa'aminu. Apabila imam menyebut amin, maka sebutkanlah amin. Sesungguhnya barang sesiapa yang aminnya bertepatan bersamaan dengan amin para malaikat, maka diampunkan dosanya yang telah berlalu. Diampunkan dosanya yang telah berlalu. Imam membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Maka kita digalakkan untuk
serentak membacanya bersamaan dengan imam. Kita digalakkan untuk membacanya serentak bersamaan dengan imam karena alasan yang disebutkan oleh Nabi SAW adalah bersamaan dengan para malaikat. Berarti ia menunjukkan kepada kita ianya mesti dibaca dalam bacaan yang bersamaan. Iza ammanal imam fa'aminu, imam mengucapkan amin, maka kita pun bersamaan dengan imam mengucapkan amin. Ada sebahagian yang mengajarkan untuk kita persilahkan imam mengucapkan amin terlebih dahulu, baru kemudian kita selepas imam selesai membaca amin, baru kita membaca amin. Boleh jika mengikuti kepada pandangan ini. Alasan dari pandangan ini adalah imam mesti dahulu ruku, dahulu kita belakangan, imam lebih dahulu kita belakangan. Itu alasan yang logik juga. Tapi ucapan Nabi SAW mengatakan siapa yang bersamaan ucapannya dengan ucapan para malaikat, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Ia mengisyaratkan kepada kita bahwa ia diucapkan bersamaan, bukan diucapkan pada dua tempoh masa yang berbeza. Sebab jika diucapkan dalam dua tempoh masa yang berbeza, maka akan ada kemungkinan imam yang bacaannya sama dengan makmum, dengan malaikat, atau makmum yang bacaannya bersamaan dengan malaikat, berarti mana yang bersamaan itu yang mendapatkan ampunan, mana yang tidak bersamaan itu yang rugi. Wallahu taala a'la wa alam. Isunya bukan isu yang besar sangat, yang baca sekali dengan imam pun membaca amin telah mengamalkan sunnah para nabi, dan yang membaca selepas imam pun membaca amin juga mengamalkan sunnah para nabi. Amin sunnah para nabi. Untuk mengucapkan amin selepas doa, tentunya surah Al-Fatihah tidak diturunkan kepada nabi-nabi terdahulu, tapi yang kita maksudkan adalah ucapan amin itu sendiri adalah sunnah para nabi. Berarti ia pun sunnah Rasulullah SAW. Dan boleh menjadi penyebab ampunan. Boleh menjadi penyebab ampunan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Akan diberikan ampunan baginya dosa-dosanya yang telah lalu. Ini poin yang ketiga, mengucapkan amin dengan suara yang kita perdengarkan, Bahkan dalam sebagian riwayat terkadang masjid penuh dengan suara itu. Jika kita baca dengan suara perlahan, kita tahu Allah Maha mendengar. Tapi jika kita kuatkan suara, itu adalah di antara syiar dalam sholat berjamaah. Ia boleh menjadi penyebab ampunan, dia sunnah para nabi. Boleh kita tambahkan, ucapan amin dalam sholat berjamaah adalah syiar dalam sholat berjamaah. Sehingga terkadang jika kita sholat berjamaah, orang mengantuk, tak membaca amin dalam sholat, maka tak nampak syiar sholat berjamaah tersebut. Ini menjadi syiar. Syiar adalah perkara dalam agama yang kita diperintahkan untuk menzahirkannya. Kita akan masuk kepada pembahasan yang terakhir di dalam rukun yang keempat ini, yaitu membaca surah selepas Al-Fatihah. Membaca surah selepas Al-Fatihah pada rakaat yang pertama dan rakaat yang kedua. Kita akan tuliskan notanya di sini berkaitan dengan poin ini. Ada beberapa pilihan untuk kita membaca surah pada rakaat yang pertama dan rakaat yang kedua selepas surah Al-Fatihah. Ada beberapa pilihan. Pilihan yang pertama, membaca lebih
dari satu surah. Membaca lebih dari satu surah pada setiap rakaat. Contoh, dia membaca 2 surah, dia membaca 3 surah, 4 surah, 5 surah, 6 surah, 10 surah, terpulang kepada kemampuan dia. Ini diamalkan oleh Nabi SAW, diamalkan juga oleh sebagian sahabat Nabi SAW. Sama ada dalam sholat fardu ataupun dalam sholat sunnah. Di antara yang mengamalkan untuk membaca lebih dari satu surah di dalam sholat adalah imam yang dilantik oleh Rasulullah SAW, seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir ketika beliau mentafsirkan surah Qul Huwallahu Ahad. Ada seorang imam yang dilantik oleh Nabi SAW yang selepas membaca Al-Fatihah dia akan membaca Qul Huwallahu Ahad. Lepas Qul Huwallahu Ahad dia akan sambung dengan satu surah yang lain. Dalam rakaat yang kedua pun sama seperti itu, dia membaca Al-Fatihah, kemudian disambung dengan Qul Huwallahu Ahad, kemudian disambung dengan satu surah yang lain. Mulai jamaah ada yang komplain, kenapa si imam ulang surah Qul Huwallahu Ahad saja. Mereka cerita kepada Rasulullah, sebab Rasulullah yang lantik, maka Rasulullah SAW panggil imam tersebut, kenapa tak ikut apa yang dicakap oleh makmum? Imam tadi mengatakan, sebab saya suka, saya cinta dengan surah Al-Ikhlas, misalnya. Maka Rasulullah SAW mengatakan kecintaan kamu kepada surah Al-Ikhlas boleh memasukkan kamu ke dalam surga. Mendengar komen yang baik dari Rasulullah SAW, maka para sahabat pun bersetuju untuk sahabat tadi mengekalkan apa yang menjadi kebiasaannya. Ada sahabat lain yang juga dilantik oleh Rasulullah SAW untuk menjadi imam kepada para sahabat yang ditugaskan untuk pergi ke satu tempat bermusafir. Setiap perjalanan Rasulullah akan lantik siapa yang menjadi imam. Maka dilantik seseorang. Sahabat ini pula sama seperti tadi. Dia membaca surah Al-Fatihah. Diikuti dengan satu surah dan ditutup dengan Qul Huwallahu Ahad. Itu selalu dilakukan dalam sholat-sholatnya. Maka selepas balik dari perjalanan pun mereka bertanya kepada Rasulullah SAW, menyampaikan berita itu pun Rasulullah SAW bertanya kepada imam tadi, dan jawaban dari imam tadi, saya suka dengan surah Qul Huwallahu Ahad, saya akan sentiasa membacanya. Maka Rasulullah SAW pun memujinya dan menunjukkan perbuatan itu adalah perbuatan yang patut untuk kita contoh. Jika kita sholat, kita boleh membaca lebih dari satu surah. Bahkan Huzaifah pun meriwayatkan kepada kita yang dia sholat malam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Sholat malam bersama dengan Rasulullah SAW. Rasulullah membaca surah Al-Baqarah, disambung dengan surah An-Nisa, disambung dengan surah Ali Imran, yang menunjukkan Rasulullah membaca lebih dari satu surah dalam satu rakaat. Ini membaca lebih dari satu surah pada setiap rakaat. Kemudian pilihan yang kedua. Yang kedua adalah membaca satu surah pada masing-masing sholat, pada masing-masing rakaat. Membaca satu surah pada tiap rakaat. Ini digalakkan. Ini yang paling banyak dilakukan oleh Nabi SAW. Setiap rakaat yang pertama, rakaat yang kedua, dia membaca satu surah yang berbeza. Dan digalakkan. Rakaat pertama lebih panjang dibandingkan dengan rakaat yang kedua. Rakaat yang pertama digalakkan untuk membacanya lebih panjang, surah yang lebih panjang dibandingkan dengan surah dalam rakaat yang kedua. Dan ini alhamdulillah yang selalu kita amalkan. Rakaat yang pertama kita membaca
Wadduha misalnya, rakaat yang kedua kita membaca Qul a'udzu birabbil falaq. Ad-duha lebih panjang dibandingkan dengan surah Al-Falaq. Pilihan yang ketiga, membaca ayat-ayat tertentu yang kita hafal. Kita ingin baca panjang, kita ingin membaca panjang. Tapi kita tak banyak hafal surah-surah Al-Quran. Tapi kita hafal ayat-ayat tertentu, ayat kursi misalnya. Boleh kita baca ayat kursi di dalam sholat. Akhir surah Al-Baqarah kita hafal, boleh kita baca selepas Al-Fatihah di dalam sholat. Kita hafal misalnya ayat-ayat pertama dari surah Yasin, kita boleh baca di dalam sholat. Ada yang hafal ayat pertama dari surah Al-Mulk, satu ayat saja, boleh dia baca di dalam sholat itu. Ini pilihan yang ketiga, membaca ayat-ayat tertentu yang kita hafal. Kemudian yang keempat, pilihan yang keempat, mengulang satu surah lebih dari satu kali. Membaca satu surah yang sama lebih dari satu kali. Lebih dari satu kali. Sama ada dalam satu rakaat ataupun dalam dua rakaat tersebut. Dalam rakaat yang pertama dia ingin membaca surah Al-Ikhlas. Sebab itu surah yang paling dia cintai. Dia baca berkali-kali, berulang-ulang kali sebab dia ingin berdiri dengan lama. Boleh. Boleh. Ataupun pada rakaat yang kedua dia mengulang lagi surah yang lain. Atau surah yang sama pada rakaat yang pertama dan rakaat yang kedua, selepas Al-Fatihah dia membaca surah yang sama. Sebab pernah Rasulullah SAW dalam sholat, dia membaca dalam rakaat yang pertama dan rakaat yang kedua surah yang sama. Rakaat yang pertama dia membaca contoh misalnya Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Rakaat yang kedua selepas membaca Al-Fatihah dia membaca surah yang sama. Boleh kita jadikan itu sebagai poin yang kelima. Banyak pilihan. Banyak pilihan bagi kita. Membaca surah yang sama pada rakaat 1 dan 2. Membaca surah yang sama rakaat 1 dan rakaat 2. Jika kita dilantik jadi imam di masjid memang jangan buat sebab makmum boring, makmum bosan. Tapi kita sifatkan tadi Allah tidak akan bosan. Ya. Ada soalan mungkin Puan Latifah ingin menyampaikan soalan tertentu? Tapi mungkin mikrofonnya ada masalah. Oke, Puan Faiza, ada apa yang disampaikan? Kalau kita nak baca ayat-ayat tertentu yang kita hafalkan Ustaz, berapakah minimum surahnya Ustaz? Tak ada minimum. Berapa minimum ayat dia? Tak ada. Tak ada minimum ayat. Walaupun satu ayat pun boleh? Satu ayat pun boleh. Ayat kursi itu sudah cantik sangat. Okay. Ya, tidak ada minimum ayat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Muzammil, faqra'u ma tayassaru min. Bacalah apa yang senang, apa yang mudah. Apa yang senang, apa yang mudah itu yang kita hafal. Dan ada terkadang sahabat yang sholat malam baca satu ayat diulang-ulang ayat itu saja sepanjang dia sholat. Artinya jika kita ingin melakukan itu tak jadi masalah. Itu semua perkara yang dibolehkan. Dan yang terakhir, pilihan yang terakhir, dan ini boleh kita lakukan. Yang keenam adalah membaca dengan melihat kepada mushaf.
membaca dengan melihat mushaf. Dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, di antara perkara yang dalam solat tidak membatalkan solat adalah membuka mushaf di dalam solat untuk membacanya. Di antara perkara yang, di antara pergerakan yang tidak membatalkan solat dalam pandangan mazhab al-Imam Asy-Syafi'i adalah membuka mushaf untuk dibaca di dalam solat. Ini karena dia adalah amalan yang sudah diwariskan sejak masa para sahabat. Nabi tak pernah buat ini. Nabi tak pernah melakukannya. Kenapa Nabi tak pernah melakukannya? Ada dua alasan. Yang pertama, dihafal sempurna Al-Quran. Yang kedua, Nabi tak boleh membaca. Nabi tak boleh membaca dan menulis. Maka Nabi tak pernah buat ini. Membaca dengan mushaf. Tapi istri Nabi, Aisyah, istri Nabi, orang yang tidur satu bilik serumah dengan Nabi SAW, dia buat. Sebab apa? Sebab tidak semua surah Al-Quran pada masa itu Aisyah hafal. Dan Rasulullah SAW, suami dia, tahu apa yang dia buat, maka dia melakukan sesuatu yang tak pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW, sebab Rasulullah ada alasan sendiri, kita ada keadaan kita sendiri. Maka kita boleh membaca dengan melihat mushaf. Tapi tentunya ini sangat digalakkan jika kita ingin membaca surah yang panjang. Tapi jika kita membaca surah yang pendek atau ayat yang kita dah hafal, tak perlu lagi kita pegang apapun. Sekarang banyak yang boleh membantu kita. Kita boleh letakkan. Ini di atas stand nih misalnya, kita letakkan Al-Quran. Kita boleh baca tanpa memegangnya, tanpa menyentuhnya, maka kita tidak terganggu. Atau mungkin keadaan sekarang lebih mudah lagi, ada iPad yang besar tuh kita letakkan di depan situ. Kita boleh baca surah tersebut tanpa kita sentuh, tanpa kita banyak pergerakan yang boleh jadi melalaikan kita. Tapi pastikan iPad tersebut tidak ada WhatsApp dia, tak ada notification yang boleh mengganggu kita masa kita tengah sholat. Ini banyak kemudahan yang boleh kita amalkan di dalam sholat kita. Mana yang paling cantik, mana yang paling cantik, boleh kita katakan yang kedua ini yang paling cantik, sebab ini yang paling banyak diamalkan oleh Rasulullah SAW ketika Rasulullah memimpin sholat 5 waktu di dalam masjid Rasulullah bersama dengan para sahabat itu yang sentiasa diperdengarkan. Maka kita katakan ini yang paling cantik. Tapi mampukah kita mengamalkan yang paling cantik? Boleh jika mampu, tapi memilih yang lain adalah amalan yang juga dicontohkan oleh Rasulullah ataupun diajarkan oleh Rasulullah ataupun diamalkan oleh para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini 4 pembahasan kita: isti'adzah, membaca surah Al-Fatihah, mengucapkan amin, membaca surah selepas Al-Fatihah pada rakaat yang pertama dan rakaat yang kedua. Jika terbaca surah pada rakaat yang ketiga dan keempat, tidak mengapa, sholat tersebut tidak rusak. Terkadang Rasulullah pun membacanya, tapi dalam kebanyakan masa yang dibaca adalah pada rakaat yang pertama dan kedua saja. Maka ini yang kita lazimi, ini yang sentiasa kita amalkan. Makna dan pengajaran dari perincian surah Al-Fatihah kita akan bahas dalam pertemuan yang akan datang. Insya Allah dalam nota kita sudah ada tulisan surah Al-Fatihah. Nanti kita akan tulis nota pengajaran dari surah Al-Fatihah di dalam nota itu. Saya persilahkan kepada yang ingin menyampaikan soalan untuk menyampaikan soalannya sekarang. Jika tiada, maka saya akan persilahkan kepada admin untuk membaca soalan yang tertulis. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Puan. Mengenai bacaan surah, bagaimana dengan susunan surah? Kita boleh tak baca surah mana dulu atau akan mengikut susunan? Jika kita membaca surah dengan sempurna, maka kita boleh ikut susunan, boleh tidak ikut susunan. Tapi yang digalakkan adalah rakaat yang pertama lebih panjang dibandingkan dengan rakaat yang kedua. Artinya jika pada rakaat yang pertama kita membaca Qul huwallahu ahad dengan surah Al-Bayyinah misalnya, itu kan jadi panjang. Kemudian rakaat yang kedua kita ulang lagi membaca Qul huwallahu ahad ditambah dengan surah lain yang lebih pendek, maka kita akan tahu bahwa itu tidak ikut susunan dari
surah Bayyinah, kemudian Al-Ikhlas lagi ke surah Al-Ikhlas lagi. Itu tidak ikut susunan sebab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diriwayatkan oleh Hudzaifah membaca surah Al-Baqarah, kemudian diikuti dengan surah An-Nisa, baru kemudian diikuti dengan surah Ali Imran yang tidak sesuai dengan susunan di dalam mushaf. Jazakallah khair. Jazakillah khairan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Puan. Saya nak tanya, kalau contohnya surah At-Talaq yang maksudnya yang bacaannya wa may yattaqillah dan sampai habis, tapi kiranya bila saya baca wa may yattaqillah tu maksudnya dia bukan permulaan pada ayat kan? Dibenarkan tak macam tu? Jika itu yang kita hafal dibolehkan. Jika itu yang kita hafal itu masuk dalam apa yang difirmankan oleh Allah dalam Al-Quran tadi, faqra'u ma tayassaru minal Qur'an, bacalah apa yang mudah dalam Al-Quran. Tapi jangan kita biasakan, kita usahakan selagi kita masih ada masa, kita belajar untuk menghafalkan sejak permulaan surah atau sejak permulaan ayat. Ya, itu tidak salah di dalam Al-Quran. Membaca sebahagian dari ayat pun tidak salah. Ya, sebab jika itu yang mampu kita baca di dalam Al-Quran, faqra'u ma tayassara minal Quran, tapi yang menjadi lebih sempurna adalah 1 ayat yang sempurna, 2 ayat yang sempurna, 3 ayat yang sempurna, itu yang kita amalkan. Tapi selagi belum hafal, setengah ayat sudah memadai. Orang nak hafal ayat kursi, tak hafal lagi, dia baru hafal setengahnya, dia baca setengahnya. Maka tak jadi isu jika kita belum hafal. Oke. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Puan. Ya, ada soalan. Apakah hukum jika kita tersasul dan membaca surah lepas Fatihah pada katalah rakaat ketiga atau keempat, Ya, dan apabila kita teringat, adakah kita harus baca hingga habis surah itu ataupun berhenti terus-menerus? Boleh kita baca sampai sehingga habis surah tadi, boleh kita berhenti. Pada rakaat yang ketiga dan rakaat yang keempat, kurang digalakkan membaca surah, bukan bermaksud tidak boleh. Boleh jika kita baca pada 4 rakaat tadi. Selepas Fatihah, kita baca surah. Boleh dalam solat zuhur kita membaca 4 rakaat. Dalam solat isya kita baca kada ke-4 rakaat. Boleh. Tapi yang digalakkan adalah rakaat yang pertama dan rakaat yang kedua. Puan boleh stop. Lebih cantik jika Puan habiskan surah tersebut sampai habis, baru kemudian ruku. Oke. Dan maaf, ada satu isu berkaitan dengan surah ini. Jika tengah sholat kita terlupa bacaan surah, maka kita ada 2 pilihan. Kita ada 2 pilihan. Pilihan yang pertama kita berhenti, kemudian ruku. Pilihan yang kedua adalah kita tukar dengan surah lain yang kita hafal. Itu jika kita terlupa dan benda tersebut senang insya Allah. Oke, mungkin saya persilahkan kepada admin untuk membaca soalan jika ada soalan yang bertulis. Okay, dalam chat dia ada soalan. Yang pertama, salam Ustaz, I read somewhere that the Jews are envious of us Muslim because we are being taught to say Amin while they do not in their Torah. Betulkah Ustaz? Oke, ada hadis yang Rasulullah SAW menyampaikan bahwa orang-orang ahlul kitab ini cemburu dengan kita, yang kita membaca amin. Kecemburuan ini karena yang tadi saya sebutkan, bahwa bacaan amin adalah bacaan yang diajarkan oleh nabi-nabi terdahulu. Tapi yang paling kuat mengamalkannya adalah kita, umat Islam. Berarti mereka rasa bahwa kita macam mencuri sesuatu, padahal kita tak mencuri. Kita mengamalkan apa yang diajarkan oleh para nabi terdahulu. Banyak sunnah-sunnah nabi terdahulu yang sehingga masa kita amalkan. Sunnah Nabi Ibrahim misalnya, kita buat gunting kuku, kita bersihkan diri kita menghormati tetamu, itu sunnah Nabi Ibrahim yang terus kita amalkan sebagai umat Rasulullah SAW. Maka mereka benci, rasa tak sedap hati dengan kita membaca amin, sebab rasa amin ini milik kami, bukan milik kami, dia milik para nabi terdahulu, bukan milik orang Yahudi. Oke.
Okey, soalan kedua. Assalamualaikum Ustaz. Jika dalam solat berjemaah, saya masih belum selesai membaca Al-Fatihah, iaitu masih dalam 2 atau 3 ayat. Tetapi imam sudah pun rukuk. Perlukah saya menghabiskan bacaan Al-Fatihah saya atau terus rukuk tanpa habiskan Al-Fatihah saya? Okey, betul contoh kita tengah solat zuhur, imam dah ruku, kita belum habis lagi membaca surah Al-Fatihah, kita tengok pada keadaan. Jika kita tahu imam rukuk dengan lama, kita sempurnakan bacaan surah Al-Fatihah, kemudian kita rukuk bersama dengan imam. Tapi jika kita tahu dan kita sangkakan imam solat dengan laju, maka bacaan Al-Fatihah kita hentikan sampai di situ, di mana tadi kita berhenti, kita ikut imam. Sebab bacaan kita sudah ditanggung oleh imam pada keadaan itu. Itu pun di antara poin yang nanti kita perincikan dalam pertemuan yang ke depan ketika kita bahas secara khusus bacaan surah Al-Fatihah ini, insyaAllah. Next, Ibnu Majah, the Jews do not envy you for anything more than they envy you for the salam and saying amin. Betul. Please clarify, Ustaz. Betul. Ini yang tadi kita sebutkan. Orang-orang ahlul kitab cemburu kepada kita pada ucapan amin, dan dalam riwayat Ibnu Majah yang disebutkan itu, selain dari amin juga ucapan salam. Assalamualaikum warahmatullah. Ucapan salam adalah ucapan yang diajarkan oleh nabi-nabi terdahulu. Ucapan yang dulu diucapkan oleh Nabi Adam kepada para malaikat, ucapan yang juga diajarkan oleh Nabi Ibrahim. Maka ucapan salam adalah ucapan yang diajarkan oleh para nabi. Maka terkadang orang Yahudi pun akan mengucapkan Assalamualaikum dalam bahasa dia yang terdengar mirip dengan apa yang kita ucapkan. Orang Hebrew, orang Yahudi akan mengucapkan Assalamualaikum yang makna dia sama dengan Assalamualaikum. Kenapa? Sebab itu yang sejak dahulu diajarkan oleh Nabi Ibrahim. Kenapa mereka cemburu kepada kita? Mereka yang lebih dahulu belajar perkara itu, tapi yang mengamalkan dengan sempurna adalah kita, umat Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW pernah mengatakan kita lebih utama untuk meraihkan Nabi Ibrahim, kita lebih utama untuk meraihkan Nabi Musa, sebab kita yang lebih banyak mengamalkan sunnah-sunnah mereka dibandingkan dengan orang-orang ahlul kitab. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Seterusnya, boleh tak mix bacaan surah yang tidak ikut susunan? Bagaimana kaedah terbaik? Bolehkah membaca? Boleh ulang soalannya? Boleh tak mix bacaan surah yang tidak ikut susunan? Bagaimana kaedah terbaik? Bacaan surah. Jika maksudnya ini membaca surah, mix, kita gabungkan antara satu surah dengan satu surah yang lain, dia tak mesti ikut susunan. Dia kaidah yang terbaik, rakaat yang pertama lebih panjang dibandingkan dengan rakaat yang kedua. Itu yang dalam hadis yang kita sebutkan di muka surat 39, Nabi memanjangkan bacaan pada rakaat yang pertama dan memendekkan pada rakaat yang kedua. Itu kaidah utamanya. Mana-mana susunan seberut, ataupun mana satu surah yang lebih dahulu kita baca, rakaat yang pertama lebih panjang, rakaat yang kedua lebih pendek. Artinya, jika kita dalam rakaat yang pertama membaca 3 kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas, sudah jadi satu muka surat. Maka rakaat yang kedua kita membaca Iza Ja'a Nasrullah, berarti lebih pendek. Tapi ia tidak ikut susunan. Boleh macam ini. Kita dah sesuai dengan panduan Nabi SAW. Rakaat yang pertama lebih panjang dibandingkan dengan rakaat yang kedua. Okey, soalan seterusnya. Dalam mengkodok solat, perlukah membaca surah lain selepas surah Al-Fatihah? Atau sekadar surah Al-Fatihah sahaja sudah memadai? Okey, kita lambat bangun untuk salat subuh. Kita dah bangun pukul 9, maka kita menunaikan solat bukan pada waktu asal solat subuh. Ini kita namakan sebagai qadha. Maka kita solat sebagaimana biasa. Kita baca takbiratul ihram, kita baca doa iftitah, kita baca isti'adzah, kita baca Al-Fatihah dengan sempurna, kita baca surah selepas Al-Fatihah dengan sempurna, sebagaimana kita solat pada waktunya. Sebagaimana kita solat pada waktunya. Soalan terakhir, insyaAllah.
Ustaz, jika nak baca ayat kursi dalam solat, perlukah memulakan dengan membaca isti'azah? Ya, isti'azah tadi kita baca sebelum membaca surah Al-Fatihah. Maka isti'azah yang kita baca selepas surah Al-Fatihah itu mewadai untuk semua solat kita. Maka tidak perlu lagi membaca isti'azah sebelum membaca ayat kursi di dalam surah Al-Fatihah. Jika kita nak membacanya, maka dia bukan perkara yang salah. Isti'azah adalah bagian dari doa yang boleh kita baca di dalam solat kita pada semua keadaan solat kita. Jika ketika kita sujud, rasa ada bisikan dari syaitan pun kita ucapkan auzubillahi minasyaitonirrajim. Ketika kita i'tidal, ada rasa bisikan dari syaitan pun kita ucapkan auzubillahi minasyaitonirrajim. Jika kita membaca auzubillahi minasyaitonirrajim sebelum membaca ayat kursi, maka dibolehkan. Tapi susunan yang cantik tadi, Allahu Akbar, iftitah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, surah Al-Fatihah disambung dengan surah yang lain. Jika kita membaca surah dari permulaan ayat, kita sangat digalakkan untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim pada setiap permulaan surah. Jika kita membaca setiap surah dari permulaan, mulai dari Qul huwallahu ahad, berarti dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Sangat digalakkan. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Tadi yang yang Tuan Syafiq ada tanya pasal kodok solat tu, dia ada continue tanya. Maksud saya, kodok solat-solat yang tertinggal dahulu, adakah perlu baca surah? Sama semua solat akan sama. Tidak ada perbezaan kecuali yang pernah saya sampaikan, kita kurang digalakkan untuk memperpanjang bacaan solat kita adalah ketika kita hadir ke masjid untuk solat berjamaah, iqamah sudah hampir dikumandangkan, maka kita digalakkan untuk memendekkan bacaan, memadai jika kita membaca surah Al-Fatihah saja. Adapun surah-surah yang lain, solat-solat yang lain, solat yang kita lakukan pada waktunya ataupun solat yang kita tunaikan selepas waktunya berlalu, semua keadaannya sama, tetap disunnahkan untuk membaca surah selepas surah Al-Fatihah, mana yang kita mampu, panjang, pendek, 1 ayat, 2 ayat, lebih dari 1 ayat, semua perkara tersebut dibolehkan. Bahkan jika seseorang hanya membaca Alif Lam Mim pun sudah dikira sebagai orang yang membaca 1 ayat Al-Quran, tapi janganlah kita sholat kemudian baca Alif Lam Mim saja, meskipun tak dikira sebagai sholat yang batal jika kita hanya membaca Alif Lam Mim dalam 1 rakaat sholat selepas Al-Fatihah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Lagi satu soalan. Solat sunnah perlu baca surah setiap rakaat. Itu sunnah kan Ustaz? Ya, boleh. Solat sunat ataupun kita namakan solat sunnah, dia sama. Sunat bahasa Melayu, sunnah bahasa Arab. Membaca surah selepas Al-Fatihah sangat digalakkan. Lebih digalakkan lagi dalam solat malam, lebih digalakkan lagi dalam solat-solat yang kita lazimi untuk sentiasa kita lakukan pada setiap rakaat. Tapi solat sunnah lebih digalakkan untuk kita menunaikannya 2 rakaat, 2 rakaat. 2 rakaat, salam, 2 rakaat. Salam itu lebih cantik. Siapa yang ingin buat terus lebih dari 2 rakaat, ya buat 4 rakaat. Itu pun dibolehkan. Dia boleh membaca surah-surah setiap selepas Al-Fatihah pada semua rakaat solat tadi. Orang yang solat witir dengan 3 rakaat, maka dia membaca surah Al-Fatihah dan diikuti dengan surah lain selepas Al-Fatihah pada setiap rakaat, bukan saja rakaat pertama, rakaat kedua, termasuk juga rakaat yang ketiga dalam solat witir. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Alhamdulillah, mungkin itu soalan yang terakhir. Terima kasih kepada semua yang hadir dalam kelas ini. Semoga apa yang kita sampaikan memberikan manfaat kepada kita semua. Pembahasan selanjutnya adalah perincian tentang makna dari surah Al-Fatihah, pengajaran-pengajaran dari surah Al-Fatihah, hikmah-hikmah dari surah Al-Fatihah yang kita perincikan dalam pertemuan yang akan datang. Saya mohon diri, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan
manfaat pada apa yang kita pelajari di pagi hari ini, saya persilahkan kepada admin jika dia ada pengumuman atau ada ingin menutup majlis ini insyaAllah. Okay, Alhamdulillah, selesai sudah untuk kelas kita pada hari ini. Terima kasih Ustaz dan kepada semua tuan-puan yang sudi dengar daripada awal sehingga habis. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada hari dan masa yang sama dalam Zoom kita untuk kelas yang seterusnya. Bagi yang ingin memperbetulkan bacaan surah Al-Fatihah, boleh PM saya ataupun boleh terus masuk dekat grup WhatsApp kita untuk saya set date dan untuk saya bagi tahu macam mana cara untuk menyimak bacaan. Itu sahaja. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi Jazakallah Ustaz. wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakallah Ustaz. Jazakumullah khairan. Terima kasih Bina.